Merhaba Hakkı Baba. Kaç zamandır yazamıyordum. İyiyim, merak etme. Ay dedenin hikayelerini dinliyoruz akşamları. Annemin hasretini demliyorum bazen. Özlemleri çantama dolduruyorum. Deniz yıldızları biriktiriyorum. Melekler bizlere ayda yerçekimli çiçek yetiştirmeyi öğretiyor. Bir çocuk bir şey isterse mutlaka olur diyorlar. Kaf Dağı bile aşılmaz değil biliyorsun. Çocukların yaramazlık yapma isteği cennette bile kesintiye uğramıyor. Kuyruklu yıldızın kuyruğuna teneke bağladık. Kediler katıla katıla güldü. Sonra şafaktan süt sağdık, ineklere içirdik. Göçmen kuşlar çocukluğumun günlüğünü getirdiler bana. Annem göndermiş. Bir de yeni ördüğü kaza koymuş yanına, kızım cennette üşümesin diye. Sonra iki bulut kavga etti geçen akşam biliyor musun? Ay dede zor ayırdı. Dünyada yaşayamadığım çocukluğu burada yaşıyorum. Bir kavanoza doldurdum hayallerimi, reçel yaptım. Çocukların ekmeklerinin üzerine sürüyorum sabahları. Bayılıyorlar. En çok da cam kenarında bekleyen anne reçeline. Dünyanın ünlü kozmetik firmalarından biri cennete haber salmış. Parfüm yapmak için cennetten çocuk kokusu istiyorlarmış. Melekler reddetti. Dünyadaki çocukların ter kokusundan parfüm üretemeyenler, cennetteki çocukların sırtından geçinmeye kalkmasın diye not gönderdiler üstelik. Modacıları ve bankacıları oldum olası sevmedim Hakkı Baba. Bazılarının yüreğinin protez olduğunu düşünüyorum. Cennette bir gülün açarken çıkarttığı sesi dinledim dün sabah. Bir çağlayandan sular akıyordu sanki. Biri keman çalıyordu içli içli. Teneffüse çıkan çocukların çığlıkları vardı yaprakların arasında. Ve bir meleğin sihirli ninnisi. Sen de dene Hakkı Baba. Muhteşem bir şey. Yıldızlardan ikisi evlendi geçen akşam. Ayın tutulması vardı da gelemedi. Karıncadan yaptılar gelin arabasını. Ağustos böcekleri... Her yerde kar var, kalbim senin bu gece şarkısını söyledi. Ateş böceklerinin havai fişek gösterisini seyretmeni isterdim. Ben geline güneş saati hediye ettim. Damada hercai bir menekşe. O gece yer gösterici seçildim. Yeni yıldızlara yerini ben gösterdim. Çocukken dinlediğim masalların cennette gerçek olduğunu gördüm biliyor musun? Hepimiz kül kedisiyiz. Hepimiz küçük prens. Sadece Pinokyo yok. Çünkü cennette yalan yok. Cennette çeşmelerin suyu da hep aynı derecede. Yani terleyip soğuk su içtik diye üşüttüğümüzü düşünmesin annelerimiz. Ben hiç öksüren çocuk görmedim burada. Güneşi ben uyandırdım dün sabah. Sabah yıldızlarıyla tokalaştıktan sonra kapısını çaldım. Güler yüze karşıladı beni. Senin ülkeni bugün daha fazla aydınlatacağım. Çünkü çocukların ihtiyacı var dedi. Çocukluğumda güneşin geceleri nerelerde saklandığını merak ederdim. Öğrendim. Geceleri Samanyolu'nda bin parçaya bölünüyor. Sabaha karşı işinin başına geçiyor. Biliyor musun? Cennetteki uçuş böceklerinin terlikleri var. Annelerinizi aldı diyorlar. Masal gibi geliyor. Cennete İtalyan bir çocuk geldi geçenlerde. Soslu makarna yaptı bizlere. Parmaklarımızı yaladık. Ben de ona isim, şehir, hayvan, bitki oyununu öğrettim. Ben kazandım. Avucunu yaladı. Susarak konuşmayı senden öğrendim. Çocukken kazandıklarını büyüdükten sonra kaybeden büyükler oldukça o dünyada senin de işini sor. Lütfen daha sık yaz olur mu? Bir talih kuşu geldi başıma kondu. Sana gönderdim. İstersen talihini bir dene. Sonra cennette bizlere yeni bir alfabe öğretiyorlar. Her harfin bir sırrı var. Her sırrın bir kapısı. O kapıların anahtarı sevgi. Dünyada bizlerden esirgenen sevgi. Bizler cennette sevgi biriktiriyoruz da o sevgiyi dünyaya gönderiyoruz ışıklar halinde.
Dünya hala kin ve nefret biriktiriyor ya, kahroluyoruz. İnsanlar yitirdiklerini kazanmak yerine neden ellerindekini kaybetmeyi seviyor? Dün akşam gözyaşlarımı bulutlara astım, kurumadı. Mektuplarında yalnızlığını hissedebiliyorum Hakkı Baba. Sen hala eski şarkılara aşıksın. O yüzden bu gürültülü kalabalıklar içinde yalnız kalmaya alışıksın. Merak etme, çocuklar dünyadaki kadar savunmasız değil cennette. Duvarlar kadife, yollar pamuk. Minderlerimiz menekşe, pencereler kelebek kanatlarında. Sevinçlerimizle istediğimiz renge boyuyoruz buraları. Çocuklar gürültü yapıyor diye kimse kimseyi azarlamıyor. Her şeyden önemlisi cennette bir tane bile okul müdürü yok. Melekler içimizden geçeni biliyor. Sana yazdıklarımı bildikleri gibi. Geçenlerde melek ablalardan biri elimdeki çizgilere baktı. Sana dedi, bir gün mü desem, üç gün mü desem bir yolculuk görünüyor. Dün gece izin verdi bana. Merdivenle yeryüzüne indim. Annemi seyrettim uykusunda. Rüyasına girdim. Piyano çaldım ona. Sabah nasıl uyandığını hayal edebilirsin. Yaralı değilse atlar bile vurulmazdı. Ama çocukları vurdular. Sokaklarda, okullarda. Ama unutmasınlar ki hiçbir çocuk yarım bırakmaz oyunu. Hele hayatlarıyla oynanan bir oyunu. Ölene kadar çocuk sevgisiyle kal, bizimle kal, olur mu? Ölüm emzirmesin çocukları, onlara iyi bak. Pazar günü deniz kenarında sana gülümseyen bebeği hatırladın mı? Annesinin kucağından sana gelişinde bir gariplik sezmedin mi yoksa? Dikkatli baksan sol omzundaki lekeyi görürdün Hakkı Baba. Sakallarını okşayışını hatırla. Kusura bakma, seni çok özlemiştim. Daha fazla dayanamadım. Dünyadayken yıldız taşlamaya bayılırdım. Yaşlı bir yıldız beni hemen tanıdı. Attığım taşlardan birini gösterdi bana. Çocukların her hatası affolur dedi. Gözlerimden öptü sonra. Batan güneşin rengine aşık oldum. İkaç dedikleri bu mu yoksa? Sonra meleklerin çeyiz sandıklarını ceviz kabuklarıyla doldurduklarını öğrendim. Nedenini öğrenemedim. Melek ablalarla geçen akşam Ekvador'da kartopu oynadık. Ay ışığında ısıttık ellerimizi. Sonra hep birlikte kuyruklu yıldızın kuyruğuna takıldık. Sabaha kadar gezdik. Luna Park gibiydi gökyüzü. Yıldızlardan biri su çiçeğine yakalanmış. Onunla hatıra fotoğrafı çektirdik. Hayatımda ilk defa bir güvercinin ağladığını gördüm. Mendilimi uzattım, kaçtı gitti. O hafife aldığımız, sadece uçtuğunu sandığımız kuşların aslında ne büyük sevdalar yaşadığını burada öğrendim. Dün gece ayda seksek oynarken taşımı kaybettim. Annemi gördüm rüyamda. Bulutların üzerinde bana mandolin çalıyordu. Kuşlar korosu da eşlik ediyordu. Orada bir köy var uzakta diyorlardı sanki. Uyanmışım. Burada cennet postacıları var. Geçmişe taşıyorlar mektupları. Kendime bir mektup yazdım. Annemin kucağında oturduğum yıllara, süt dişlerime, uçurtma şenliklerine, kitabımın arasında kuruttuğum çiçeklere, Arnavut kaldırımlarına, sokak çeşmelerine. Şimdi düşünüyorum da, memleketim mi, çocukluğum mu, yoksa yıldızlar mı daha uzak? Gönderdiğin mızıkayla çocuklara konser verdim geçen hafta. Yüreğim anne özlemi düştü yine. Keten helvası dağıttım çocuklara. Hepsinin selamı var. Anneme selam söyler misin Hakkı Baba?